Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулне ҫӳрекенсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне юсаса ҫӗнетнӗ ҫуртра кӗтсе илӗҫ. Унти ӗҫсем еплерех шайра пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗ ача сачӗ пулнӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. 15 ҫул каялла уҫнӑ ӑна. Ҫавӑнпа кунта калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсем ирттермен. Кӑҫал республика шайӗнчен пире шкул юсама 3 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Хула шайӗнчен 1 миллион ҫурӑ. А кунти зданинче йывӑҫ чӳречесенчен пластик чӳречисем лартатпӑр. Тӗп юсав вара Ленинла Комсомол урамӗнчи 68-мӗш ҫуртри иккӗмӗш корпусра иртет. Журналистсем шала кӗрсе курас шутлӑ пулчӗҫ пулин те шкул ертӳҫисен шучӗпе унта цемент миххисемсӗр пуҫне нимӗн те ҫук. Ҫавӑнпа та мӗн юсанине тулаш енчен курса тата шкул ертӳҫин сӑмахӗсем тӑрӑх ҫеҫ хаклама пултаратпӑр. Крышӑна ремонт тӑватпӑр, стенасене и пожарной сигнализации, и чӳречесене тоже алюминий чӳречесенчен пластик чӳрече лартатпӑр. Юсава ҫурла уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Андрей Шоклев.